Widih, keren banget teman-teman. Tuh, lihat. Wih, tuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel Sahabat Kak Yok. Oke, nah sekarang di depan kakak sudah ada sebuah paket teman-teman. Widih, kira-kira ini isinya apa ya teman-teman? Oke teman-teman, jadi buat teman-teman di sini yang baru bergabung di channel kakak sebelumnya, jangan lupa untuk like dan juga klik tombol subscribe ya, agar teman-teman di sini tidak ketinggalan jika kakak upload video terbaru di channel ini. Oke teman-teman, tidak usah berlama-lama lagi, dan sekarang mari langsung aja kita buka paketnya. Nah, kira-kira ini isinya apa ya teman-teman? Oke teman-teman, langsung aja kakak ambil cutter terlebih dahulu. Oke, kita buka teman-teman. Kakak buka dari sini. Iya. Wih, kira-kira apa isinya teman-teman? Wih, apa ini teman-teman? Iya. Widih, di sini kakak mendapatkan mainan tank baja teman-teman. Tuh lihat, wih, keren sekali teman-teman. Biotank, widih. Kira-kira nanti seperti apa ya isinya? Oke, kakak simpan dulu teman-teman. Nah, di sini kakak mendapatkan mainan apa lagi nih? Wih, masih banyak banget teman-teman. Tuh lihat, widih. Oke, nah di sini ternyata kakak mendapatkan mainan apa ini teman-teman? Wih, ada kereta api Thomas teman-teman. Wih, keren banget teman-teman. Tuh, widih, bagus banget ya. Wih, kira-kira nanti kayak apa ya isinya teman-teman? Oke, kakak simpan lagi. Nah, di sini kakak mendapatkan apa lagi nih? Oke, kakak fokuskan dulu. Iya. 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 Widih, di sini kakak mendapatkan mobil pemadam kebakaran teman-teman. Tuh lihat. Coba seperti apa depannya? Widih, besar banget teman-teman mobilnya. Wih, lihat teman-teman, ada tangganya. Wih, ini bakalan keren banget nanti teman-teman. Gimana ya nanti jadinya? Oke, kakak simpan lagi di sini. Ada apa lagi di sini? Wih, tinggal satu teman-teman. Apalagi nih? Di sini kakak mendapatkan apa nih teman-teman? Widih, di sini kakak mendapatkan mainan mobil polisi teman-teman. Tuh lihat, polisi Indonesia. Wih, keren banget nih teman-teman kayaknya. Widih, ada warna hitam dan juga warna putih. Kira-kira nanti ini warnanya apa ya teman-teman? Wih, banyak banget mainannya teman-teman. Oke, di sini sudah habis teman-teman ya, sudah kosong. Oke. Nah, jadi di sini kakak mendapatkan berapa mainan nih? Oke, coba kita hitung bersama-sama teman-teman. Yaitu ada kereta api Thomas, tuh ya, ada kereta Thomas, lalu ada tank baja, lalu ada mobil polisi, dan juga ada mobil pemadam kebakaran. Nah, di sini kita akan coba untuk buka satu persatu teman-teman. Oke, kita buka dari yang tank bajanya terlebih dahulu ya. Oke, sebentar. Kakak buka dulu teman-teman. Wih, kira-kira seperti apa nih isinya teman-teman? Tuh, wih, gila. Bagus banget teman-teman. Mana nih solasinya? Solasinya mana teman-teman? Nah, ini dia teman-teman. Oke, kakak buka dulu teman-teman. Oke, coba kita lihat kira-kira isinya seperti apa. Wah, seret banget teman-teman. Iya. Wih, apa nih teman-teman? Wih, ini tembakannya teman-teman. Wih, panjang seperti ini ya. Iya. Wah, seret banget teman-teman. Coba kakak buka dari bagian sini ya. Oke, sebentar. Iya. Wih, ada kertasnya teman-teman. Wah, coba ya kakak lihat dulu. Ini kira-kira kertas apa? Petunjuk penggunaan dan keamanan. Oh, ini ada kertas petunjuknya teman-teman. Tuh ya. Oke. Nanti kita baca-baca teman-teman. Kita lihat dulu isinya seperti apa. Widih, seperti ini teman-teman ternyata. Wih, keren banget ya. Tuh, wih,
mirip banget kayak aslinya teman-teman. Tuh lihat warnanya coklat. Wih, ada rodanya teman-teman. Nah, jadi kemungkinan nanti tank baja ini bisa berjalan teman-teman. Wih, kayaknya bakalan seru banget teman-teman. Oke, coba ya. Nanti di sini kakak akan pasang tembakannya. Ini kira-kira di mana teman-teman? Oh, di sini teman-teman. Tuh ya, di sini. Ini gimana masangnya teman-teman? Coba kakak lihat dulu. Ini masangnya, oh, cuman diginin doang teman-teman. Cuman diselempitin doang. Iya. Mana sih? Nah, cuman diselempitin doang teman-teman. Tuh, wih, keren banget ya teman-teman. Nah, di sini ada tempat baterainya teman-teman. Nah, di sini ada sebuah baut yang harus kakak buka. Oke, sebentar teman-teman ya. Kakak ambil bautnya dulu. Oke teman-teman, nah jadi di sini kakak sudah menyiapkan obengnya. Dan sekarang kita akan coba untuk buka bautnya teman-teman. Oke, kakak buka dulu. Dan kakak buka penutup baterainya teman-teman. Kira-kira dia memerlukan berapa baterai ya? Widih, ternyata di sini dia memerlukan 3 baterai teman-teman. Oke, kakak siapkan dulu baterainya. Oke teman-teman, nah di sini kakak sudah menyiapkan 3 baterainya. Dan sekarang kita akan masukkan ke dalam tank bajanya. Oke teman-teman, kita masukkan 1, 2, 3. Nah sekarang jangan lupa kita tutup lagi penutup baterainya teman-teman. Oke, dan jangan lupa kita baut lagi teman-teman supaya kencang ya. Kita obeng lagi. Nah sekarang baterainya sudah berhasil kakak pasang teman-teman. Nah untuk menyalakannya itu ada di bagian sini teman-teman. Nih ya, ini ada switch on off nya. Oke, kita nyalakan teman-teman. 1, 2, 3. Widih, keren banget teman-teman. Wih, bisa muter. Widih, ada lampunya teman-teman. Coba, ini bisa jalan nggak ya? Nah, biar bisa jalan, silakan teman-teman lepas pada bagian bawahnya ini teman-teman. Nah ini ya, pada bagian ini. Nah ini silakan teman-teman lepas. Tuh, ini kan ada roda nih. Silakan kalian taruh di posisi yang datar ya teman-teman. Oke, kita posisikan kamera di bawah. Kita fokuskan. Nah sekarang di sini kakak akan coba untuk hidupkan mainannya teman-teman. Iya. Widih, bisa berjalan teman-teman. Tuh. Widih, keren banget teman-teman. Tuh, lihat. Wih, tuh. Wih, keren sekali teman-teman. Wih, keren banget ya teman-teman. Wih, ternyata keren banget nih mainannya teman-teman. Dia bisa berjalan dan juga bisa muter tembakannya teman-teman. Oke, cakep. Oke teman-teman, jadi kakak rasa cukup sekian dulu ya untuk unboxing mainan pada video kali ini. Dan mungkin untuk di next time video kakak akan unboxing mainan-mainan selanjutnya lagi teman-teman. Tuh ya, seperti mobil polisi, terus mobil pemadam kebakaran, dan juga kereta api Thomas teman-teman. Oke teman-teman, sekian dulu ya untuk video kali ini. Dan sampai jumpa lagi di video kakak yang selanjutnya. Bye-bye.